Oh weh von Hanns Glückstein. Der Fritzl kummt aus em Badezimmer gerennt, ans Esse geht's grad, un die Mamme, die schennt. Der Kleene, der macht ganz verschrockene Aache un will seine Eltere was Dringendes sage. Sei still, fahrt de Pappe ins Gespräch zwischenei. Du weescht doch, beim Esse hoscht du's masse sei. De Fritzl, der dut sich, verschichtert, verschrocke, so gschwind als nur meglich, ufs Stühlche jetzt hocke. Er leffelt sei Süppche un wie's Tellerle leer, do rutscht er verdattert wie en Narr hie un her. Ee Wort bloß. Sei still, kreischt de Pappe, sunscht nix. Een Ton noch beim Esse, dann kriegscht de dei Wichs. Der Börzel, der workst an de Grumbeere rum. De Pappe is fertig un secht mit Gebrumm: Beim Esse derf redde bloß der, der wo groß is. Wann d' fertig bischt, Lausbu, dann sagscht mer, was los is. De Fritzl, der schaufelt's Gemies in de Mache. Du, Pappe, jetzt heer mol, ich wollt der bloß sage, so secht er, wie's Tellerle sauber gekratzt is, dass draus die Wasserleitung geplatzt is.